Пётр Карлович Услар воккха меттан Ӏилманча ву. Цо Къилбаседа Кавказан меттанашна дуьххьарлера Ӏилман грамматикаш язйина. БархӀ грамматика язйина цо Къилбаседа Кавказан къаьмнийн меттанашна. Царна юкъахь нохчийн меттан грамматика а ю. Иза дуьххьара язйина нохчийн меттан Ӏилман грамматика ю. 1862-чу шарахь, шо долалучу хенахь, иза Нохчийчу веана, шена и болх язбан гӀоьнна накъостий эшна цунна. Цо нохчийн шиъ деш волу стаг хаьржина шена тӀехь болх бан. Иза Веданара схьаваьлла Досин Къеда а хилла, ГӀойтӀара Хасанов ЙогӀалби а хилла. И шиъ цунна нохчийн мотт хууш, нохчийн йоза а хууш волу, и шиъ цуьнан накъостий хилла. Цара дуьххьара болх дӀабаьхьна Гуьржийчохь, Тифлисехь оцу грамматика тӀехь, Усларца санна. Ткъа дукха хан ялале, и болх цара Тифлисехь март баттахь дӀабевлла, 1862-чу шарахь. Ткъа оцу шеран июнь баттахь Нохчийчу схьа а баьхкина, и болх Нохчийчохь дӀабаьхьна цара. И шо чекхдолуш грамматика язйина бевлла уьш, нохчийн меттан Ӏилман грамматика. Иза боккха болх хилла, 30 печатный листах лаьтташ болу. Иза дуьххьарлера нохчийн меттан Ӏилман грамматика ю. Услара оьрсийн графикин бух тӀехь хӀоттийна йолу нохчийн абат 38 элпах лаьтташ хилла. Оьрсийн алфавитехь нохчийн аз билгалдаккха ца тоьуш долу цхьадолу элпаш латинийн, гуьржийн графикин юкъара схьаэцна хилла. И алфавит муха ю хьажа, уьш талархьама, цо Нохчийчохь школа схьайиллина, нохчийн маттахь дешар долуш. 1862-чу шеран июнь баттахь дӀаболуш, и школехь болх дӀаболийна. Оцу дешархой хилла цуьнан 25 дешархо школехь доьшуш. Уьш хьуьжарехь доьшуш болу мутаӀеламаш хилла цо цига схьабалийна и школе деша. Царна хьоьхуш хилла Досин Къеда а, Хасанов ЙогӀалби а. Хасанов ЙогӀалби молла хилла. Ткъа Досин Къеда прапорщик хилла, муха и болх и школехь хьоьхуш болх дӀабаьхьна цара Услар куьйгаллица. Услар ша прогрессивный Ӏилманча хилла. Цо шен заманан Ӏилманах пайда оьцуш хилла. Цо баьхна, дуьххьара ламанхойн берашна шайн маттахь Ӏамо деза, шайн ненан маттахь. Цул тӀаьхьа и мотт царна Ӏеманчул тӀаьхьа, йоза Ӏеманчул тӀаьхьа тӀаккха оьрсийн матте довла деза. Иштта Ӏамадахь, бераш кхетар а ду, церан хаарш дика а хир ду, цул тӀаьхьа оьрсийн матте дика а Ӏамор бу. Цундела иштта кхоьллина цо и школа. И школа кхаа кӀирнах сов лаьттина, цигахь дешначара дика хаарш кхолладелла. Услара ша Берже кхечу Ӏилманчаша язйинчу кехат тӀехь боху, ша хаарш теллина оцу дешархойн, шеца кхин а юххера накъостий болуш. ЧӀогӀа дика хаарш ду церан. Оцу 25-нех, 24 дийнахь хьехначул тӀаьхьа, оцу 25-нех 16 стага вай оьрсийн матте ма-дешшара, шера деша а доьшу, шера кхета а кхета, шера Ӏама а Ӏема уьш. Ӏаламат пайдехь ду иштта ненан маттахь йоза Ӏамор а, и ша хӀоттийна алфавит а чӀогӀа пайдехь хилла царна аьлла. Иштта чам аш хилла цуьнан дешар. Услар дуьхьал хилла берашна кхечу, царна ца хуучу маттахь хьехарна. ХӀунда аьлча, цкъа-делахь церан хаарш кӀорге йолуш хир дац, боху цо. ШолгӀа-делахь, берашна хало а хир ю церан кхетамна а, церан хьекъална а, цара тӀеоьцуш долу хаарш кхоччуш кӀорге йолуш хир дац. Цундела юьхьанца ненан мотт хила беза, цул тӀаьхьа оьрсийн мотт хила беза. Берашна хьалха царна хуучу маттахь хьеха деза, цул тӀаьхьа кхин мотт Ӏамо беза царна. Иштта хилла-кх оцу, тӀаккха и Услара хӀоттийна йолу грамматика чӀогӀа дика лерина цу хенахь дечу Ӏилманчаша. Досин Къедас Услара бинчу балха тӀехь хӀоттийна «Нохчийн жуз ду хӀара» цӀе йолу абат 33 агӀонах лаьтташ яра. Цу юккъехь нохчийн кицанаш, шира дийцарш, динан хьехамаш, эцаран таблица бист кхаччалц дара. Оцунна литографи зорба тоьхна 1862-чу шарахь Тифлисехь. Цул тӀаьхьа кхин цкъа 1888-чу шарахь кхин цкъа араяьлла и нохчийн абат. Досин Къедас хӀоттийна абат дикачех цхьаъ ю аьлла билгалъяьккхина хилла. Амма араяьлла дукха хан ялале иза лар йоцуш йолу. Цуьнан бахьана Ӏилманчаша иштта дуьйцу. Цуьнан бахьана лору Ӏилманчаша, Бартоломей бохуш Ӏилманча а хилла цигахь. Оцу Бартоломейс язйина нохчийн букварь. Ткъа цунна и урсар букварь тӀаккха новкъа хилла. Урсар алфавитах пайда эцна цо, урсар букварь пайда эцна шайн букварь хӀотточу хенахь. И шен барта букварь. Иза 866-чу шарахь дара араяьлла. Амма тӀаккха хӀара букварь цо цхьанхьа дӀасаяьккхина лору, и цо и дӀаса ца яржийтина лоруш ду-кх Ӏилманехь. Юкъахь конкуренци хилла, конкуренци хилла-кх церан. Цхьанхьа хьахийна дац Бартоломейн абатах деша Ӏамош пайда эцна аьлла, я Ӏилманчашна юкъахь кхин лоруш а ца хилла цо бина болх. Услара цу хенахь яздина хиллачу кехаташ тӀехь масийттаза хьахийна Бартоломей шена а, ша бечу балхана а новкъарло ян гӀерташ хилар. Нагахь санна Ӏилманчин Шифнеран шен хенахь Европера гӀарабевллачу филологийн Ӏилманчашна нохчийн абатан масех экземпляр яхьийта дагадеана ца хиллехь, вайна тахана Усларан куьйгаллица Досин-КъайӀица хӀоттийна абат евзаш хир яцара. Ткъа хӀинца тӀаьхьа муха карийна иза? И яйна, яздина хууш хилла цхьацца источникаш тӀехь, амма ша карош ца хилла. Дагестански Ӏилманчо Магомедовс 1970-чу шерашкахь лехна иза. Цунна иза карийна, кехат яздина цара Ӏилманчаш, Австрехь волчу Ӏилманчо яийтина цунна иза. И кара а йина библиотекехь. И абат араяьллачу хенахь Шифнер бохучу Ӏилманчо иза дӀаяхьийтина европейски Ӏилманчашка. ДӀасахьийтина Ӏилманчашна иза. Иштта дӀаяхьийтинчохь йисина хилла иза. ТӀаккха Хуппшмидт бохучу Ӏилманчо лехна и цигахь оцу. Цунна и карийна Австрехь, Грац олучу гӀалахь. Грац олучу гӀалахь, Австри. Цигахь библиотекехь карийна цунна иза. Цо иза юха кхунна Магомедовна хьаяийтина, копи яьккхина. Иштта йовзина ю-кх вайна и цуьнан абат. ХӀетталца яздина хууш дара, амма ша текст яцара. Цуьнан текст цул тӀаьхьа хӀокху Гуьржехь, гуьржаша хӀокху шайн ежегодник тӀехь, 1963 шарахь араяьллачу йоьалгӀачу ежегодник тӀехь зорба тоьхна ю иза. ХӀокху тӀехь ерриг ма-ярра зорба тоьхна цара иза. Оцуьнца. Вай доцчеран а кхин а бархӀ кавказерчу къоман алфавит хӀоттийна хилла Услара. Амма уьш къаьмнашна юкъахь шуьйра ца яьржира. ХӀунда аьлча цу хенахьлерчу Ӏедална и болх совбаккхар оьшуш ца хилла. Цундела Ӏедалера гӀо-накъосталла ца хилла Усларна а. И бахьана долуш, ворхӀ кӀирнахь бен болх ца бина 1862 шарахь дуьххьара Грозный гӀопахь схьайиллинчу нохчийн школо. Цул тӀаьхьа дукха хан ялале Нохчийчоьнахь масех школа схьайоьлла. Оцу школашкахь хьехар оьрсийн маттахь хилла. Нохчийн мотт оцу школашкахь предмет санна хьоьхуш хилла, амма хьалхарчу классехь хьехар нохчийн маттахь дара цигахь а. Цул тӀаьхьа масийттаза хийцина нохчийн йоза. Дуьххьара иза Ӏаьрбийн йозанан бух тӀехь хилла, Ӏаьрбийн элпех пайда а оьцуш, нохчийн элпаш, алфавит кхоьллина, цу тӀехь яздина. ТӀаккха цул тӀаьхьа латинийн маттахь хилла, латинийн бух болуш хилла. Латинийн, Ӏаьрбийн матте латинийн йоза тӀеэцна вай 1935-чу шарахь. 1930-чу шарахь оьрсийн, Ӏаьрбийн йоза дӀа а даьлла, латинийн йоза тӀеэца дуьйна вай. И йоза тӀеэцар шина шарахь дӀадахана, 1935-чу, 37-чу шерашкахь газеташ тӀехь зорба тухуш хилла текст, Ӏаьрбийн элпашца долу йоза, латиница долу йоза, и шина шарахь дӀабахана, и болх 1937-чу шарахь латиница тӀеэцар чекхдаьлла вай. И йоза хилла. Цул тӀаьхьа 10-чу шарахь лаьтта латинский йоза, цунах пайда оьцуш хилла вай. Книгаш зорба тухуш, ишколехь Ӏамош. ТӀаьххьара 1938-чу шарахь хӀинца йолуш йолу оьрсийн график тӀеэцна вай. Иштта хийцалуш хилла. И йоза сих-сиха хийцадалар Ӏаламат эшам болуш ду, мотт кхиарна, йоза кхиарна.